Izgubila se u prostoru jedne knjige. Pratila me reči pesme na nepoznatom jeziku, toplog mediteranskog melosa, kao zajednička bivanja na ostrvima gde uvek treba obnoviti radost. I dva prostora, uivičena senkama i muzikom, potirala su me. U istu ravan dovodila sa linijom nepovučenom, na dnu lista, izvan fusnota. Tamo gde je pripadnost zamirala, izbijala je strast za napisanim, jednim od mogućih svetova što so ih ispere kroz štamparsku grešku. A prostor knjige menjao nam je oblik lica, dodeljivao namenu. I bila sam, za istinski priljubljena za stihove, za slike kao za nekadašnje rame, sanjajući o severnim morima tako životnim, iz pisama prelomljenih u stihove. Osluškivala kada će zlatne bubice hlebne miletima u kožan drhtureći. Boravila pod polarnim svetlom nadohvat drugosti drugog realnog života. Ali ne žive smo osim čitajući, odmeravajući ono pre i posle napisano, dok su tvoje oči, male orahove ljuske na liniji imaginarnog, bile i more i nesanica. Sada tako lagano klizim pored večera čije imena i namena ne prepoznajem. I kao u dubokom, najdubljem snu ispod santi, poneki glas me doziva iz svetla u kojem se ne da više boraviti. Ovog jutra, od jutra do ranka. Wo man die Freude immer vor der Neuen muss. Und zwei Räume gefasst mit Schatten und Musik löschten mich aus, brachten mich auf dieselbe Ebene, durch eine nicht gezogene Linie am Seitenende außerhalb der Fußnote. Dort, wo die Zugehörigkeit abstarb, kam die Leidenschaft für das Geschriebene, zum Vorschein für eine der möglichen Welten, ausgestellt als Druckfehler. Doch der Buchraum veränderte unsere Gesichtsform, wies uns einen Zweck zu, und ich war wahrhaft gefügt in Verse, in Bilder, geschmiegt an die Schultern von früher, träumend von bewegten Nordmeeren, aus diesen in Verse gebrochenen Briefen. Lauschte dann mit goldenen Rotkäfer, zitternd meine Haut kitzeln. Im Polarlicht war ich in Reichweite des anderen, eines anderen, wirklichen Lebens. Doch wir leben nicht außer im Lesen, im Betrachten, das im Voraus und im Nachhinein danach verfassten. Solange deine Augen kleine Nussschalen auf einer gedachten Linie das Meer und die Schlaflosigkeit waren. Nun gleite ich sanft über Gletscher, deren Namen und Zweck ich nicht ausmachen kann. Und wie im Tiefschlaf unter einer Eisscholde, ruft mich eine Stimme aus dem Licht, in dem ich mich nicht mehr aufhalten kann, an diesem Morgen, vom Morgen bis zum Abend.